Dunia nyoe hana abadi. Langkah yang diberikan Allah kepada kita juga tak banyak. Semua manusia punya langkah, punya gerak langkah yang sama. Yang sadar geutanyoe, kita sedang melangkah baru satu langkah. Meunyoe dalam rahim mak teuh, nyan tanyoe gohlom na masalah. Tagrak langkah dari rahim, rhot keunoe donya. Satu langkah kita bergerak dari alam rahim, rhot keunoe donya. Óh watée ka rhot keunoe donya, beurangkaho tajak, teutap lam donya. Nyang keujeuet bék salah-salah pike. Ho nyang tajak, meunyoe mantong lam donya, donya. Nyoe tinggai dua boh langkah treuk. Nyang kana saboh, dua boh treuk. Tagrak langkah tiga treuk, satu langkah lagi kita bergerak, maka kita pindah alaman, rhot dalam alam barzakh. Langkah pertama rhot u donya, langkah kedua dalam alam barzakh. Nyan hana lé inoe ku ka lam kubu. Ka dua boh langkah, langkah terakhir. Di saat langkah terakhir geutanyoe gerak, meusigoe tagrak singoh mandum deungon keuheundak Allah. Begitu tagrak langkah, rhot langkah tanyoe, ho rhot, kita berada di dermaga yang sebenarnya, yakni alam mahsyar. Ban tateubiet barô teukeujot, lhée boh langkah tajak ka trok keudeh uroe kiamat. Di sinan na mahkamah, di sinan na mahsyar, na perkumpulan manusia, di sinan na mizan, tempat timbangan amal, di sinan na hisab, tempat geujok keadilan di Allah, di sinan juga kita akan berjalan di atas titian siratal mustaqim. Iyup tutue mandum nuraka. Tutue siratal mustaqim Allah Ta'ala bentangkan di atas lidah neraka jahanam. Blah déh tutue, barô trok dalam syurga. Faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannah faqad faz. Siapa pun akan mati, dan nanti pada hari kiamat, Allah akan menyempurnakan segala sesuatu yang telah kalian kerjakan di dunia. Peue nyang tapeubuet inoe donya geusempurna mandum lé Allah. Meunyoe göt ka keutrok lam syurga, meunyoe brok ka keutrok lam nuraka. Soe-soe tamong dalam nuraka, meunurot salah teuh. Na nuraka saboh geuboh nan lé Allah Ta'ala, wailun. Soe tamong lam nuraka wailun? Fawailul lilladzina amanu billah wa lam yuqda biqadaillah. Nuraka wailun khusus Allah Ta'ala jok kepada manusia yang beriman. Man meunyoe meuiman pakon geupeutamong lam nuraka lé Allah nyang ka laén judul lagoe? Kon laén judul bak Allah, tanyoe tareuloh judul. Fawailul lilladzina amanu billah wa lam yuqda biqadaillah. Neraka wailun khusus kepada orang yang beriman. Kesalahan orang itu wa lam yuqda biqadaillah. Peugah droe meuiman, tapi peurintah Allah sapeue tan tapeubuet. Uroe kiamat nuraka wailun duek. Tanyoe na ma, tanyoe na ayah teuh. Lam Quran geupeurintah, tanyoe meuiman ngon Allah, meuiman ngon Nabi, meuiman ngon malaikat, dan meuiman ngon Quran. Nyan geukheun meuiman. Fawailul lilladzina amanu, kita orang beriman. Celakalah bagi orang-orang yang beriman. Apa sebab dia celaka? Walam yuqda biqadaillah. Dia tidak mau menunaikan perintah Allah. Peugah droe meuiman, seumayang tan. Lam Quran geupeugah, "Aqimis shalah," dia seumayang saboh rakaat hana. Nyan uroe kiamat teungoh. Teungoh uroe kiamat, meunyoe teukeudi tinggai iman, geupeutamong lam nuraka wailun. Meunyoe reuloh iman, nuraka sakar. "Ma salakakum fi sakar?" Geutanyong lé malaikat, "Peue salah keu kah ka duek lam nuraka sakar? Meu Fir'aun hana itamong keunoe, Namrud hana inoe teumpat, 14 deh awaknyan. Man peue masalah nuraka sakar? Nyang ka kamoe ngieng ubena nuraka nyang paleng brok keu nuraka nyoe, peue salah keu awak kah?" Ijaweueb lé awak nyang tamong nuraka nyan, "Walam naku minal musallin." Kami dalam dunia tidak pernah salat. Ureuëng hana seumayang, nuraka sakar duek. Pakon man nuraka sakar? Fir'aun, salah Fir'aun, ipeugah droe Tuhan. Ureuëng hana seumayang, i ateueh Tuhan. Hai, peue na eu? Dubna paléh Fir'aun, ipeugah droe Tuhan lé Fir'aun. Ureuëng hana seumayang, i ateueh Fir'aun. Soe paléh awak hana seumayang ngon Fir'aun? Paléh awak hana seumayang. Nyan nyang hantom kudeungoe Abiya, kan deungoe malam nyoe. Kon mak. Soe brok Fir'aun ngon awak hana seumayang? Brok. Ureuëng hana seumayang, bu. Fir'aun, ijih peugah droe Tuhan. Pajan ipeugah? Watée nyan. Ureuëng hana seumayang, Saban ngon Fir'aun. Pakon? Sama-sama peugah droe Tuhan, nyang hana wajéb seumayang. Allah. Masalah nggu. Soe brok Iblih ngon ureuëng hana seumayang? Brok awak hana seumayang. Kon brok Iblih. Kon. Iblih adak beurangkaban, ipeugah droe teuh tatanyong bak Iblih, "Kah teupoh hamba?" "Hamba Allah." "Man pakon kapeubuet maksiet?" "Nyan urusan kah, hai bah. Nyan urusan lôn." Iblih kali ikheun, "Inni akhafun li rabbil alamin." Lam Quran, "Aku takut kepada Allah." Awak hana seumayang, antak ngon singoh hana yo keu Allah. Meunyoe yo keu Allah, kai seumayang. Keu meu'ah, Pak. Nah, nyang bék beungéh-beungéh, nyang bék aku peugah. Keuputosan nyang cok ju keudroe maséng-maséng. Nyang bék na mita peuke ngon lôn. Kon dua teuma nyoe tameurusan, sama-sama tameurusan ngon Allah, lam donya nyoe hana urusan. Leubeh-leubeh tapeugah sama-sama Islam, droeneuh Islam, lôn Islam, tapi Islam hana peuke deh. Meunyoe peureulée peuke ngon Iblih. Ngon nafsu nyang peureulée tameuke. Lam Quran Allah Taala geupeugah, keu ma keu yah han geubi lawan, han geubi meudawa ngon ma ngon yah. "Wa qul lahuma qaulan karima," peugah haba ngon yah ngon ma beugét-gét. Geutanyoe tapeugah droe meuiman, mak ngon yah uroe malam tapeuweueh até. Nyoe uroe kiamat adak le that ibadat lam donya, uroe kiamat duek lam nuraka wailun, meunyoe hana geupeumeu'ah lé Allah. Maka lakée meu'ah syedara meutuwah. Lakée meu'ah bak ureuëng chik. Óh lheueh nyan lé geutanyoe bék zalém-zalém. Tanyoe ureuëng meuiman. "Innamal mu'minuna ikhwah." Sesama orang beriman kita bersaudara. Tidak ada permusuhan antara ureuëng Islam, ureuëng meuiman nyang na dalam dunia. Hablum minallah wa hablum minannas, jaga beugét. Bék tameuke ngon syedara, bék tameudawa ngon syedara, bék tameuilanya-ilanya lam dunia nyoe. Teukeudi meunyoe na masalah peutupat. Sabab masalah nyang na uroe kiamat teungoh masalah tamé lam donya. Le tapeugét masalah lam donya, le masalah uroe kiamat. Kalau kita tidak ingin bermasalah pada hari kiamat, maka selesaikan masalah kita di dunia, di dunia. Lôn na masalah ngon droen, malam nyoe tapeutupat. Meunyoe memang droen na masalah ngon lôn, lôn na masalah ngon droen, bék tapuwoe masalah malam nyoe keudeh uroe kiamat. Masalah nyang kana hai tatanggong jaweueb, bék tatamah ngon masalah laén. Masalah lam donya inoe donya selesaikan. Karena masalah yang memberatkan kita nanti pada hari kiamat adalah masalah yang terlalu banyak kita kumpulkan di dunia. Meunyoe peureulée bék na masalah uroe kiamat, bék peugét masalah inoe lam donya nyoe. Kiban nyang geukheun masalah, bék tapeugét sesuatu nyang geukira salah lé Allah. Maka ngat bék roh dalam salah-salah nyan, tabeuet laju bacut-bacut. Insya Allah. Man ék malém teuma nyang tabeuet. Nyan tanyong lé ureuëng droen nyang beuet-beuet. Ék malém kamoe abia kamoe meunyoe mubeuet. Hai aneuk meutuwah, malém ngon hana malém nyan bak niet teuh. Nyoe geutanyoe ureuëng hijrah, meunyoe peureulée keu malém nyoe kan, mangat tabeutôi jih. Lheueh tatamah keuyakinan masa beutreb dumpeue beubeureh lagée syarat nyang na dalam alim muta'alim, tamah saboh treuk malam nyoe. Peue? Sigohlom malém bék kawoe, insya Allah taala malém. Na salah? Kiban cara ngat malém, sigohlom malém bék woe. Nyang keu nyan syarat, putra syarat, bék woe-woe. Meunyoe ka hék kubeuet hana malém, beuet lah. Sampai pajan kubeuet, sampai jeuet, ka hék kubeuet hana jeuet, ka beuet lah. Pajan piôh? Hatta ya'tiyakal yakin. Jeuet keu manyét tapiôh sigoe, nyan ka malém. Nyan insya Allah ka malém. Nyan keu nyan idéh barô yakin biet-biet, alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Nyan ka ata ka meuteuntée. Wal asri innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu wa amilus solihat wa tawasau bil haq. Nyan peraturan. Manusia lam donya nyoe gadôh wét-wét geupeugah lé Allah, teungoh bri kiamat bri teupeue droe rugoe. Sawa nyang hana rugoe illal ladzina amanu, ureuëng meuiman nyang hana rugoe. Tapi han sép ngon iman tok. Illal ladzina amanu, pertama geutanyoe peureulée bék rugoe. Nyoe tanyoe peureulée beurugoe, bék rugoe. Lôn han kutem rugoe. Meunyo hana rugoe meuiman. Lôn ka lheueh kumeuiman, mantong rugoe. Wa amilus salihat, ureuëng meuiman barô han rugoe, geuibadat. Meunyo iman tok han tamong syeuruga, sabab lheueh iman na ibadat. Wa amilus salihat. Nyang peurtama meuiman, illal ladzina amanu, berimanlah ngon bék rugoe. Patéh lagée amanah, patéh lagée iman. Wa amilus salihat, setelah beriman, bekerjalah. Kerjakan amal yang baik. Lheueh takeureuja amal nyang baik, droe tameuiman. Tanyoe ka lheueh tameuiman dan ka lheueh tatem ibadat, ka lheueh tajak beuet. Ék seulamat teuh, ék meunang tanyoe, gohlom. Na lom. Peurintah, peue? وتواصوا بالحق. Barô hana lé rugoe, lheueh tameuiman, tapeubuet lagée peurintah iman, ngat ka lheueh tapeubuet mantong rugoe. Kiban cara ngat bék rugoe? وتواصوا بالحق. Pakat ureuëng laén beuitem meuiman, pakat ureuëng laén beuitem jak beuet, pakat ureuëng laén beuitem peubuet. Ka lheueh kupakat, han item jak. وتواصوا بالصبر, saba pakat lom. Nyang keu nyan tugaih nyoe. Nyang teupo tugaih, tugaih ureuëng nyang duek dalam donya nyoe. Semoga geutanyoe roh keupada calon-calon ureuëng-ureuëng nyang akan berhasil. Ci kalon ateueh balée geutanyoe, na gurée geutanyoe geuduek ateueh balée geuseumeubeuet. Ka kheun lam até keuh. Até ka ngieng gurée geuseumeubeuet. Ya Allah, lôn meunyo gohlom keurumpok duek ateueh balée nyoe kuseumeubeuet bak teumpat gurée lôn seumeubeuet lagée geupeubuet lôn meunan kupeubuet aneuëk gob. Lôn, ya Allah, beumaté ku hana kuwoe. Nyan meunan prinsip. Insya Allah, malém. Kiban cara tamong lam syeuruga? Mudah cara tamong lam syeuruga. Taduek lam donya, pikeran bék lé lam donya. Cok pikeran, kubah lam syeuruga ju keudeh. Jadi, tanyoe hana jak taho, hana peureulée ingat peue laén. Nyang na lam ulée tanyoe syeuruga, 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 syeuruga. Tanyong lé ureuëng, ka jak u pulan, na syeuruga na. Meunyo na syeuruga kujak. Pane syeuruga ma keunan, ka jak kah ju. Han tajak deh. Nyan meunan cara mudeb. Nyan tanyoe bu meurunoe prinsip mencari celah keselamatan dalam kesempitan. Man trok lam kubu keudeh, teunang teuh. Meunyo peureulée teunang lam kubu, udeb lam donya, pikeran lam kubu. Jak barangkaho, tanyoe ulée u lampôh jeurat. Nyan até u lampôh jeurat, bék ilée taéh meunyo gohlom seulamat teuh. Bék ilée taduek-duek, bék ilée tawét-wét meunyo geutanyoe gohlom aman dalam lampôh jeurat. Watée trok lam lahat, dalam liang lahat hana aman, bék ilée taéh, bék ilée tajak keunoe tajak keudeh. Nyan meunyo teukeudi pikeran tanyoe ka tahijrah keunan, insya Allah pasti ada keselamatan. Semoga nyang ka tahadir keunoe malam nyoe geubri rahmat lé Allah Taala keupada geutanyoe bandum, keupada droen, keupada lôn. Beugeubri keuampunan keu geutanyoe lé Allah di ateueh keusalahan-keusalahan. Beugeupeuamphon desya tanyoe, geupeuamphon desya ureuëng syik tanyoe, beubeureukat udeb tanyoe, beubeureukat udeb ureuëng syik tanyoe, dan beubeureukat udeb aneuëk-aneuëk tanyoe. Keupada gata adoe-adoe lôn nyang teungoh beuet, adoe meutuwah beuet beubeutôi, ingat amanah Allah, ingat amanah Nabi, hana peureulée pih tapeugah panyang-panyang that, sabab ureuëng droen seundiri teungoh neupeulajari. Maka, daripada kamoe, daripada lôn pribadi, lôn ucapkan keupada ureuëng droen nyang ka trok-trok u dayah, meungingat nyoe mantong dalam, walaupun ka itamong bulan Safar, teutapi tanyoe barô lheueh acara, di ateueh tuboh tanyoe na amanah Rasulullah untuk tasambot tahun baru Islam kali nyoe, lôn ucapkan keupada ureuëng droen mandum, marhaban ya ibadallah li wasiati Rasulillah. Selamat datang dalam rangka menyambut tahun baru Islam. Kita kehadiran geutanyoe bak malam nyoe mandum keunoe u dayah. Leubeh-leubeh tanyoe santri dan santriwati, peubuet tanyoe tajak keunoe li wasiati Rasulillah, karena hanya untuk ingin mendapatkan wasiat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sigohlom tareumpok wasiat Nabi, bék ilée tawoe aneuk meutuwah. Takot meumasalah geutanyoe. Pasti akan bermasalah, baik di dunia dan di akhirat. Belajarlah yang rajin.